Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр! РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай нубатдин передача башламишзава чна. Алай 2016 лагьай йисан 19 лагьай февралдиз ина, республикадин аялрин ктабханада, лезги халкьдин эдебиятдин уьмуьрда чи халкьдин къелемдин зурба устад Арбен Къардашан 55 йис тамам хьунин гьакъиндай мярекат кьиле фена. Къе чна квез, гьуьрметлу дустар, адаз килигун теклифзава. Гьа икӀ, алай йисан 19 лагьай февралдиз меркезда, республикадин аялрин ктабханада машгьур шаир, писатель, таржумачи, лезги халкьдин баркаллу хва Арбен Къардаш хайи йикъаз талукьарнавай мярекат кьиле фена. Вич гъвечӀи чка ятӀани, ина къенин мярекатдиз хас тир жуьредин хъуьтуьлвал, къенивал, къулайвал гьиссзава. Ктабри агъавалзавай и гъвечӀи зал чи халкьдин къелемдин машгьур устадрин ктабралди, лезги чӀалал акъатнавай журналрал, газетрал безетмишнава. Кьилин чкани ина Арбен Къардашан къелемдикай хкатнавай ктабри, адан макъалаяр авай газетар, журналар авай стендди выставкади кьунва. Ва гьакӀ ина юбилярдикай видеоматериалар, шикилар, адан ватандин тӀебиат къалурун патал интерактивный доска эцигнава. Ингье яваш-яваш межлисдин мугьманар кӀватӀ жезва. Ина жуьреба-жуьре мектебрин аялар, муаллимар ва гьакӀ юбилярдин ярар-дустар, адан къелемдин юлдашар кӀватӀ хьанва. Мярекат вич и ктабханадин къуллугъчи, и мярекатдин тешкилатчи, Арбен Къардашан яратмишунриз чӀехи къимет гузвай лезги ханум Атлуханова Маринади ачухзава. Арбен Къардаш чи бажарагълу шаир, гьикаячи, таржумачи ва тамашачи язва. Дагъустандин гьукуматдин премиядин лауреат. Чи патай чна адаз хайи югъ мубаракзава. Яргъи уьмуьрар гурай квез Аллагьди. Мярекат кьиле тухун Марина Атлухановади Абдуселим Исмаиловал тапшурмишзава. Марина вахъ лагьайвал, къе чна и мярекат тухузва Арбен Къардашан ашкъидай, гьадан гьуьрметдай, адаз чи кӀанивал, чи мукьвавал къалурун паталди и ктабханади, библиотекади и кӀвалахдик хил кутунва, юбилейдин мярекатар йис анжах алукьнавайди Арбен Къардашан давам жеда. Арбен Къардаш чӀалахъни жезвач, исятда килигайла, 55 йис лагьана Арбен Къардашан. Чун накь жегьилар тир, накь саки аялар тир, институт куьтягьна Москвадай хтана лап жегьил гада тир чун, зун, адалай яшари чӀехи я, Мердали стха, мабур вири чӀехи я. Алатнавай пата 55 йис, 55 йис. И хъсан вахт я, авур кӀвалахрин ихьтин нетижа кьадай, вуч авуна, вуч алакьна. Эгер Арбен Къардашан алакьунрикай рахайтӀа, ам яратмишунин рекье гьар са карда чӀехи устад я. Чаз ава шаирар, шиир кхьена маса кӀвалахни тийизвай. Арбенлай алакь тавур тийизвай яратмишунрин рекье са карни авач. Шиирар кхьенин устад я фадлай аялзамаз. Ахпа чӀехи хьана ада лезги театр паталди тамаша кхьена, кьве тамаша кхьена, сад аялар патал, сад чӀехи тамашачияр патал, вични Етим-Эминаз талукьарна, Етим-Эминан яратмишунриз талукьарна. Арбена прозадин гьикаяяр, повестар кхьизва халис устадди хьиз. Гьабур неинки чи Дагъустанда, урус чӀалал Москвада акъатнавай ктабрани гьатнава. Арбена аялар паталди хъсан махар, хъсан шиирар кхьизва. Арбена маса чи классикрин, чи къенин яратмишзавай писателрин, шаиррин яратмишунар ахтармишзава. Ада «Самур» журналдиз эхиримжи йисара гузвай макъалаяр Етим Эминан яратмишунрикай, веревирдер вичин. Ибур чи бязи тӀвар-ван акъатнавай алимрилай алакьдай хьтин, гьахьтин деринриз гьахьзава, гьахьтин кӀвалахар арадиз гъизва. Чна мад сефер виридалай, залдалай Арбеназ и мярекат, и вичин тамам жезвай 50 йис мубарак ийин. Къуй гьадаз яргъи уьмуьр хьурай, къуй гьадан яратмишунри цуьк акъудрай, къуй гьада чи Лезгистан, чи лезги литература вири дуьньядиз машгьур авурай. Аялар галачиз чагаз са мярекат тухуз жезвайди туш. Къе чи мугьманар я Дагъустандин культурадин ва искусстводин колледжда студентар, ада чаз са мани лугьуда. 38 лагьай нумрадин гимназияда аялар, Алимат Магомедовна муаллимни галаз атанвайбур. Ахпа 56 лагьай многопрофильный гимназияда атанва чаз са гада шиирар лугьуз. Туралидин посёлокдин 53 лагьай нумрадин мектебда лезги чӀал чизвай Арбен Къардашан шииратдал рикӀ алай вири аялар къе кӀватӀ хьанва ина. Бажарагълу шаир, гьикаячи, таржумачи ва тамашаячи Арбен Мегьединович Къардаш 1921 лагьай йисан 11 лагьай февралдиз Докъузпара райондин Миграгърин хуьре дидедиз хьана. Хайи хуьре юкьван мектеб лап хъсан къиметар аваз акьалтӀарай жегьил гада Москвада Горькийдин тӀварунихъ галай литературный институтдиз гьахьна. Гьеле мектебда кӀелзавай чӀавуз шиирарин яратмишунал рикӀ алай жегьилдикай институтда урусрин машгьур шаир Лев Ошанинан регьбервал гузвай семинардин иштиракчи хьана. Меркезда кӀелдай йисара Арбен Къардашаз дуьньядин ва урусрин эдебиятдин жавагьиррихъ галаз таниш жедай чӀехи мумкинвилер хьанва. 1984 лагьай йисуз институт куьтягьайла адаз армиядин жергейриз эверна. Ам Туркестанский округда аскервиле хьана. Ана хтайла гуьгъуьниз шаирдин Махачкъалада Дагъустандин ктабрин издательствода лезги редакциядин редакторвиле кӀвалахна. Квез и видеоряд акуна бегенмиш хьанай, аялар? Дагъустандин государственный университетдин профессор Гаджи Гусейнович Гашарова, ам лезги литературадин тарсар гузвай кас я, зун гьадан ученик я. И Сажидин муаллим, Гьамни гьадан ученик я. Зун инанмиш я, квекайни бязибур гьадан ученикар жеда, килигмир, кьил ацукьниз килигмир, рикӀ жегьилзавайди я, вилик яргъал йисар кумайди я. Гажи Гусейнович машгъул хьанвай кас я ахтармишунал яратмишунар. Арбен Къардашакай са шумуд гаф, са вичин фикир лугьуда адаз. Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу мугьманар, Арбенакай заз чиз сятералди рахайтӀани, вахт бес жедач. Арбен чи дамах я, чун бахтлу халкь я, чахъ гьахьтин шаир ава лагьана. Арбен. Вучиз лагьайтӀа шаирар 100 йисан къене, халисан шаирар сад-кьвед гузвайди я гьар са халкьдиз. АкӀ хьайила Арбена гьа чи классикрин, классикар кьетӀен пай кутур ксар я эдебиятдик, Арбена вичин тайин чка кьунвайбурукай сад я. Эгер виликан вахтара чахъ хьанатӀа Куьре Мелик 12 лагьай асир, 14 лагьай асирдиз, Кьуьчхуьр Саид 18 лагьай асирдиз, Етим Эмин 19 лагьай асирдиз, СтӀал Сулейман 20 лагьай асирдиз, чахъ Арбен ава 21 лагьай асирдин классик. Гьа жергедин шаир я Арбен Къардаш. Арбен Къардаш лагьана зун академик я, дуст кас, им зарафат туш. Ада Низами лезги шаир тирди субутай делилри гъанвай вичин эсерра гьа делилар аламатдинбур я, гьахьтинбур жугъур хьун. Ахпа гьам субутун лезги тирди. Адалай гъейри, кьве академикдиз Азербайжан Республикадин яшариз Арбеналай 10-12 йисан чӀехи ксар я абур, еке тежриба авай. Гьабуруз ганвай жавабар марифет чӀур тавуна, этика чӀур тавуна, илимдин этика. Гьабур чпин чкадал ацукьарун, вич гьабурун кьилел академик хьиз, гьабур сухтаяр хьиз къалуриз хьун, сухтаяр ученикар лагьай чӀал я. Им еке лезги халкьдин кьилин винизвал я. Къуй ваз мад еке агалкьунар хьуй. Сабетов Тагир, кьуд лагьай класс. Яд авачир къванцел са экъечӀнавай цуьк. Кьилни хуруз аватна, амма къванцин кӀаникай ргазва булах, рекьизва цуьк, рекьизва. Беневша мели, зегьем я чил, квазва рагъ, цавни я вили. Амма булах шехьзава, агакь тийиз цуькведив, кӀусни саймиш тийизмай гьатта гъвечӀи пепеди. Балмирзоев Заур. РикӀ тӀажимир, гьикӀ тӀажимир, зун туш ви са чӀаларин муг, зун я висал тӀваларин муг. ТӀвал авачиз чӀал жедай туш, чӀал авачиз тӀвал жедай туш. Мад са алимдиз гуда, Арбен Къардашан муаллимни я, адан хуьруьнвини я, гьуьрметлу писатель, гьуьрметлу алим Къурбан Гьакимоваз. Чухсагъул. Эхь, зун хуьруьнвини я, зун коллегани я. Заз лап хъсан дирдай чизва, гьар са булахдихъ авайди чешме, хкатзавай чка. А булахни авахьзавайди гзаф яргъалди, виш йисаралди, агъзур йисаралди. Шаиррихъни, зарийрихъни авайди чпин чешмеяр, абурни авахьзавайди гзаф йисара яргъалди. Арбенни гьакӀ арадал атанвай туш. Арбен Шалбуз дагъдин ирид булахрикай хкатзавай булах хьиз, Къардашеврин булах хьиз, адан чӀехи буба, вичин хайи буба инал ацукьнавай Мегьедин стха, адан са баде, мад са баде, ада вичин гадани гила, ибур вири шаирар, зарияр я. ГьакӀ хьайила ихьтин булах гзаф тӀямлуди, гурлуди ва дадлуди я, хьун лазим я. Чун гьахьтин булах тебрикиз, гьадал шадвализ, гьадал дамахиз гьазур я. Сагърай куьн. Булахдин шуршурдиз яб гун чна, вуж я нубатдин шиир кӀелзавай. Керимова Амина, муьжуьд лагьай класс. ТупӀар я Амир, лезги стха, на халкь патал вуч авуна? Лезги руьгьни лезги чуха вуна михьиз пуч авуна. Лагь, валай вуч хуьз алахъна? Дидедин чӀал, садвал чилин, са кар валай дуьз алахъна. Эхь авун къе падвал чилин. Пулни хьана сандухда ви, акьулни ви кьери хьанач, ам хъваздай къуллугъда ви, бахт лугьузвай пери хьанач. Вучиз ятӀа чидани ваз, вавай лезги тӀул хуьз хьанач, гел жагъуриз вак вич акваз, руьгьда лагьиди чӀул хуьз хьанач. Са лезгидиз тӀвар хьайила, вуна адан тӀал хьиз амач. Халкьдиз дуьнья дар хьайила, ви ивидиз нал хьиз амач. Заз и чи арада авай виридалайни яшариз чи чӀехи кас я, Абдулгъафар Исакович, ам вуч шаирвилер квай кас туш, ада вичин уьмуьрда партийный органра кӀвалах авур кас я, Ахцегь райкомдин сад лагьай секретарь хьайиди я, гьадан бубани гьана секретарь хьайиди я, ахпа ихьтин лезги интеллигенциядин, шаиррин, маса художникрин са мярекатдикайни хкечӀ тийизвай кас я. Гьамиша чахъ галай кас я, гьавиляй чна гьадаз гаф гузва. Гьуьрметлу тешкилатчияр, гьуьрметлу мугьманар, пара заз играми балаяр. Зунни са вахтунда гьада ксар вучиз я, жи виликна рахазва чӀехибур. Белки чокани са шакни авачиз, зурба инсанар жез, шаирар, гьукуматдин еке къуллугъчияр, пешекарар. Зун пара шад я. Къе жи ваха библиотекази чпин руьгьсалзи Арбен Къардашан 55 йис тамам хьайи мярекат башламишнава. Арбен Къардашакай рахунар пара жезва. И гележегдани адакай пара суьгьбетар жезва. Вучиз лагьайтӀа къенин юкъуз 20-лагьай, 21-лагьай асирдин Арбен гъед я. Арбен арайиз атана Шалбуздагъдин этегра. Ну вичи вичин шиирзалзи Шалбуздагъдин кӀукара ве этема. Зун са кьасни шаклу туш. Халкьдин шаир лагьай тӀвар гьукуматди гузватӀани, Арбен пара вахтар халкьдин шаир яз. Арбен вири дуьньяда вирина машгьур кас я. Зун са кьасни шаклу туш, и мярекат куьтягь жезалди, Арбеникай гьукуматдин указдал, адакай жезва халкьдин шаир. Вири чарар, цӀарар авазва, меслятар хьанва. Сагърай жи лезги халкь. Керимова Диана. Вуч гуьзел я багъри макан, Миграгъ Къимеран. Сувар, цавар, чӀехи майдан, Миграгъ Къимеран. Къаз акъалтай мезредай, заз къвезва адан ван. Цуьк акъатай дередай, заз къвезва адан ван. Адан наз я аквазвайди цуькверай назик. Адан саз я рахазвайди синерал итик. Шалбуздагъдин чиг вирерай, булахрай къайнар. Ргазвайди адан эрк я, муьгьуьббат, гьунар. Ярудагъдив гифиз жезва циферай тунгъал. Адан дертни гъам юзазва ва гьижрандин тӀал. Виридалай яргъа атанвай мугьман язва художник Дарвин Велибеков. Выставкаяр Париждилай башламишна, гзаф уьлквейра хьанвайди я, картинаяр, кьилдин ксарин коллекцияр авайди я, фадлай-фадлай ихьтин машгьур художник я. Арбен стха я жи чи халкьдин руьгь хуьзвай кас. Арбен стха я жи чи Дагъустандин руьгь хуьзвай кас. Арбен стха я жи чи Кавказдин руьгь хуьзвай стха. Гьавиляй за ваз гьамиша тӀалабзава Аллагьди, гьамиша вун амукьрай гьи жергеда, гьи саяказ лап екез кӀвалахар авурай, агалкьунар хьурай, лап еке. Куьне яб акалайди яни манидихъ? Шехьмир, чан руш, Зарина бубади ваз къуьр гъида. Мани чидани? Гьа манидин ва гьахьтин гзаф кьадар манийрин аялриз кхьенвай, вуна кьван атаначир, ихьтин чӀехи, ихьтин тӀвар-ван авай, халкьдиз рикӀ алай манийрин чӀалар кхьенвай кас язва Сажидин Саидгьасанов. Адаз «НуькӀ хала» ктаб ава, «НуькӀ хала» тамаша эцигна аялар патал лезги театрди. Ам Кьасумхуьрелай, СтӀалдилай атанва мярекатдиз, килигин гьада вуч лугьудатӀа, ада пара гафар чидай кас. Гьуьрметлу Арбен Къардаш, гьуьрметлу Арбен мирес лагьайтӀани жеда. Ихтияр це заз шииратдин Мекке тир Агъа СтӀалрин жемятдин патай квез и суварин югъ мубарак авун. Ихтияр це заз квез мубарак ийидай чи Куьредин ярарин коллективдин патай. Квез гьакӀни за мубарак ийизва за ахъайнавай СтӀал Сулейманан фондунин иштиракчийрин патай. Гьа са вахтунда заз кӀанзава хьи, инал зун Сулейман-Стальский райондай атанвай векил яз Нариман Шамсудиновичан патай, чи вири интеллигенциядин патай, Майрудин муаллимдин патай квез мубарак ая лагьанвайди я, квехъ мадни яргъал тир яшар хьуй, еке тир агалкьунар хьуй. Гьа са вахтунда заз лугьуз кӀанзава хьи, чи Дагъустандин литературада цуьк ахъайнавай кьилди чӀехи тарарикай са тар язва Арбен Къардаш. Арбен Къардаш илгьам ганвай Эмина, шииратдин Шалбуз дагъдин кьил я вун, къадим лезги гафар твазвай демина, аламатдин туьнт лезги кьуьл я вун. Къилих дугъри, рикӀ куз багъри эллерихъ, цӀигел кас я мехъеррихъни мелерихъ, чир хьайитӀа рехъ къведай чи кӀвалерихъ, зи эрчӀи гъил, зи чин авай кьве вил я вун. Гьар са рекьяй чирвилер ви дерин я, заз кӀаниди ви милайим хъуьруьн я, ви гьар са цӀар кӀелиз хуш я, ширин я, чӀалаз гегьенш, лепе алай гьуьл я вун. Муг рагъ хьана къекъвез Махачкъалада, хуьр акунихъ вил гьикьван ви галатӀа, лезги халкьдин берекатлу талада битмиш хьанвай сарубугъда къуьл я вун. ЧӀалар кхьиз чида лагьай чӀалалди, Сажидин, ваз рахаз чир хьухь куьралди, Арбен Къардаш, фу нез вердиш гьалалди, Сулейманан багъда авай гуьл я вун. Абдуллаева Амина, второй «Б» класс. Дидедин чӀал. Зи лезги чӀал, дидедин чӀал дуьньядин вири чӀехи чӀаларилай ширинди, зи кьисметда шадвилини сузадин гуьзгуь я вун, хивейи халкьдин зигьинди. Къуй са гьакьван гегьенш туш ви уьруьшар, къуй са гьакьван гьяркьуь туш ви часпарар, са квелдини ийиз жедач дегишар ви тӀуьнвилин, назиквилин гьунарар. Ви сесера цӀун мецерин ван ава, къаярини, ачӀарини аранрин, гьар гафуна хайи чилин тан ава. Мердали Жалилов, ам адан мукьва касни, багъри касни я, и гьадаз гьамиша къуьн кутур даях хьайи касни я Мердали Жалилов. Исятдани гьакӀ я, гележегдани гьакӀ жеда. Заз Мердали Жалилован са шумуд гаф лагьана кӀанзава, за тикрар хъийин, «Лезги газетда» литературадин отделдин чӀехиди я Мердали Жалилов, тӀвар-ван авай шаир я. Гьуьрметлу дустар, иллаки и къенин межлисдиз атанвай аялар, жегьилар, абурун муаллимар. Ахпа, конечно, чи чӀехи мугьманар, квез виридаз ихьтин мярекат мубаракзава за ва захъ галаз санал «Лезги газетдин» редакцияди. «Лезги газет» ва Арбен. За квез лугьун, Арбенан сад лагьай шиирар, сад лагьай цӀарар газетдиз акъатайди гьа куьн хьтин яшара аваз, вад лагьай классда кӀелзавай чӀавуз. А ирид лагьай классдиз акъатнавайла хьи, Арбенан шиирар республикада машгьур хьана. Инал лагьай келимайрик квазвай: яшар фида квекай гьар садакай. Ну, шаирар виридакай жедай туш, ну, викӀегь инсанар, хъсан пешекарар, ватандиз къуллугъдайбур квекай виридакай жеда, инал са шакни алач. Зун шадарнавайди а кар я хьи, шегьерда аваз куьне хайи чӀалаз ийизвай еке майилвал, чӀалал рикӀ хьун, хайи чӀал квадар тавуна, гьа чӀалал шиирар кӀелун, манияр лугьун. И кӀвалах квез рикӀин сидкьидай за мубаракзава, квехъ генани еке агалкьунар хьурай. Сагърай Арбен, сагърай муаллимар, гьатта идалай кьулухъни. Турали мектебдин аялри квез шикечиз кӀанзава чпи гьазурнавай стенгазета. Къардашвилин къелем, шиир хьиз хьурай мягькем, дустар юкьва аваз уьтквем, шад межлисра санал хьуй вун. Халидин Эльдаров жегьил несилдин, ну, гекъигайла жегьил несилдин векил я, дуствал авай кас я Арбенахъ галаз, захъ галаз, амай вири халурихъ галаз, амма шаирни я, амма алимни я. Халидин, гаф види. Сулейман. Зун инал лагьай кьван вири гафарихъ галаз шерик я. Арбен стха, за ваз рикӀин сидкьидай тебрик ийизва ви юбилей, хайи югъ, ваз яргъи уьмуьрар хьуй, мадни чӀехи агалкьунар хьурай. Инал Гьажи муаллимди лагьайвал, чна вирида дамах ийизва вал, за кьетӀендаказ чи дуствилел дамах ийизва, яргъи ихтилатар за ийидач, за студент вахтарилай зи илимдин регьбер Гьажи муаллимни инал ацукьнава, адаз зав таб ийиз тадач, курсунин кӀвалахар, вири курсайрин кӀвалахар Арбен Къардашан яратмишунрай тир зи дипломдин кӀвалах, ахпа гуьгъуьнлай диссертацияда са пай Арбен Къардашан яратмишунриз талукь я. ГьакӀ хьайила за библиотекадиз, и библиотека икьван чӀавалди за авайвал лугьун заз чизвачир. Къедалай кьулухъ им лап рикӀиз чими библиотека я, вучиз лагьайтӀа чи къелебдин стхайриз ихьтин фикир гузватӀа и библиотекада, им лап мукьвал библиотека я къедалай кьулухъ. Зи монографиядани Арбен Къардашан яратмишунриз еке фикир ганва. За къе инал зи хва галаз атанва, вад лагьай классдин ученик я, 56 лагьай гимназиядин. Къадир Эльдаров, Къадир. Арбен Къардаш, «Пси ва ниси». АцӀай цилцил нисидин ахварзава псиди, чухради хьиз гъургъурзава псиди, гагь-гагь тумни юзурзава псиди. АцӀай цилцил нисидин ахварзава псиди. Белки адаз ахварай цел пад хьана аквазва, цилцилани яз чӀехи, вич шад хьана аквазва. Белки ада ахварай ниси дадмиш ийизва, ширин акваз къаймах хьиз кӀусар уьдмиш ийизва. Амма ниси, тирди уьцӀуь, хабар авач псидиз, ацӀай цилцил нисидин ахварзавай псидиз, чухради хьиз гъургъурзавай, гагь-гагь тумни юзурзавай, ширин чанда ялар авай псидиз. Инал ацукьнава къе Арбенан дах Мегьедин стха, Лугьурай гьада чаз вуч, чи дамах гьикӀ дамахзаватӀа Арбенал, ийизвани, ийизвачни, вичин рикӀ секин я Арбеникай. Гаф ваз, Мегьедин стха. Абурсимон, чан сагърай, заз гаф гуна. Заз лугьуз кӀанзава хьи, квез пара кьадар чухсагъул. Чун еке мурад мийир агакьрай, атанвай яр, дустар, Арбен хатур тухвана, гьадан кьулухъ галай агъсакъалар чун вири, пара кьадар сагърай, куь кӀвалера берекат хьуй, меслят хьуй. И мярекат тешкилнавай библиотекайрин чи ришар, чи кьветер, куьн бахтлу хьурай, куьн сагърай, квез пара кьадар чухсагъул. Чун ихьтин мярекат арадиз гъана, Арбенахъ рикӀ хьана, зун пара шад я. Гьадал, гьакӀ хьайила заз хцин тарифар авуна, зун шад я, гьадал заз керас шиир ихтияр гун, эгер подобный за кӀелзава. Дерин шаир, кьакьан шаир, элдиз я вун масан шаир. Вун ви халкьдин къужахда ава, занивалди дамахда ава. Шаирвал вацӀ ятӀа эгер, вуна а вацӀ муьтӀуьгъзава. Хайи халкьдин ерин дердер ви къелемда къецигзава. Аста-аста къачуз къадам, хкаж жезва винелди вун, Эминан кар ийиз давам, алахънава рикӀелди вун. Халкьдин тарих, миллетдин ягь ви чӀаларин чешме хьанва. Инсафсуз яз кьисметдин якӀ, рикӀин къаст ви сечме хьанва. Халкьдин уьмуьр мел я еке, вун датӀана меле ава, ви илгьамдин назлу бике шииратдин кьиле ава. Гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу лезги аялар, гьуьрметлу лезги стхаяр, гьуьрметлу къелемдин зурба устадар. Заз лугьуз кӀанзава хьи, дугъриданни чи халкь, чи лезги халкь девлетлу халкь я къелемдин чӀехи устадрал, арифдаррал, гафунин чӀехи устадрал. И месэладин шагьидвалзава къе ингье инал ацукьнавай зурба инсанри, абурун къаматриз килиг куьн, рикӀел хуьх, гьуьрметлу аялар. Ахпа къе зун виридалайни фад сифтени-сифте атай кас я межлисдиз. Атайла заз Арбен стха акуна, чна хваш-беш авуна. За анал алай сад-вад кас авай дишегьлиярни къуллугъчияр я ктабханадин, за лагьана адаз, за Арбен Къардаш а дережадин инсан я, зун шаир туштӀани, къелемдин устад туштӀани, амма Арбен Къардаш, чна лугьузва, арифдарар тир чӀехи чи Етим Эмин, чи СтӀал Сулейман хьтин зурба ксар. Амма са вахт къведа чна, са девир къведа аялриз мектебра ихьтин межлисар ахъаюр чкайрал тӀвар рикӀел къведа, ихьтин арифдар кас авай тир чаз, ихьтин къелемдин зурба кас авай тир чаз, Арбен Къардаш тир ам лугьуз танишарда. Гьахьтин жуьредин къимет гузва зи кьатӀунрай за къе а касдиз. Вун яшамиш хьуй, гьуьрметлу стха, гьуьрметлу шаир, вахъ ви уьмуьрда зурба мадни чӀехи агалкьунар хьурай. Чна вал дамахзава, чи халкьди. Алимат Магомедовна, чи библиотекадин чӀехи, чӀехи дуст я. Арбен Къардашан са куьруь цӀаралди ада са девирдиз къимет гузва. Куьне ихтияр гайитӀа, са кьуд цӀар зани кӀелда. Са инсандиз са шумуд суфат хьанва къе. Адаз хам хуьз, адаз кьил хуьз регьят хьанва къе. Хайи касдиз вичин намус ягьдин гуьзгуь яз, уьмуьрдин рехъ четин, шадвал кьенет хьанва къе. Квез чухсагъул ихьтин шиирар яратмишзавай. Ша чна адаз мад сефер мубарак ийин къенин мярекат и вичин келимайризни яб гун. Гьар са шаирдин чӀехи савкьват шаир патал ада вичин халкь, вичин дидедин чӀал, вичин ватан я. Гьабур пудни захъ авазва, гьадал заз сифтени-сифте дамахзава. Адалайни гъейри заз къе пара кьван сагърай лугьуз кӀанзава къенин чи библиотекадиз, аялрин библиотекадиз, и мярекат тешкилай чи лезги вах Марина Атлухановадиз. Заз мадни гзаф кьван шад я инал и кӀватӀ хьанвай инсанар акун, атанвай инал рахай вирибуруз. Абур вири зи муаллимар я, заз багьа мукьва ксар я, зи рикӀе гьамиша чпиз лап чӀехи чка ганвай ксар я. Квез виридаз чухсагъул, куьн пара кьван сагърай. Куьн гьамиша ихьтин хъсан мярекатар хьурай. Сагърай зи лезги халкь, сагърай зи лезги рухваяр, рушар, сагърай чи ватан. Заз кӀанзава и чи жегьил несилдикайни гьахьтин жуван халкьдин тӀвар хкаждай, халкьдин дережаяр виниз акъуддай ксар хьана. Вири сагърай куьн. Им аялрин чӀехи зегьмет я. Чна аялриз кӀанда куь шиирар, гьабуру иллюстрацияр авуна гьа ктабриз. Гьабур чна вири кӀватӀна куь. Виридалай багьа шей гьам я. Им аялрин чӀехи зегьмет я. Чи аялрикай банкирар хьайила чна квез Мерседес гуда.